Gweddion. Dduw adferiad ac iachad, diolch am weithwyr iechyd ym mhob man, sy'n caru'n aberthol yn y dyddiau heriol hyn, gan roi lles eraill o flaen eu lles eu hunain, yn cadw draw oddi wrth deulu a ffrindiau, yn cysuro'r gofidus a'r galarus, yn calonogi'r pryderus a'r bregus, yn gweithio i achau ac adfer pobl sâl. Bydd yn dywysydd, yn gryfder, doethineb a gobaith iddynt. Bydded i'r dyddiau rhyfeddol hyn ein harwain i ddealltwriaeth o'r newid sydd ei angen yn ein byd. Newid fydd yn sicrhau ymdrech go iawn i fynd i'r afael ag anghyfiawnder o ganlyniad i dlodi.